Longtemps considéré comme simple poste militaire, Djibouti, petit pays de la Corne de l'Afrique, veut faire fructifier sa position stratégique. À l'entrée du golfe d'Aden et en bordure de l'un des couloirs maritimes les plus fréquentés du monde, entre l'océan Indien et le canal de Suez, Djibouti s'est lancé dans de vastes projets d'infrastructures. On a toujours dit que Djibouti était la terre de rencontre et des échanges. Je pense que ce terme nous va vraiment. Et là, on est en train de prouver, on est en train de faire le chemin de Dubaï, même de Singapour. Pour l'instant, les ports du pays desservent essentiellement l'Éthiopie et ses 90 millions de consommateurs, mais l'ambition est de s'étendre à l'ensemble du continent. Ici, une entreprise chinoise travaille sur la construction d'un nouveau chemin de fer reliant la capitale d'Éthiopie, Addis Abeba, à Djibouti. Avec ses développements maritimes et terrestres, le pays souhaite se positionner comme la porte d'entrée de l'Asie vers l'Afrique, à commencer par le marché commun de l'Afrique orientale et australe, COMESA. Sur 17 pays enclavés dans le continent, nous avons 10 dans la zone COMESA avec 400 millions d'habitants. Donc ces pays-là ont besoin d'infrastructures maritimes portières pour commercer avec le reste du monde. Au total, 14 projets d'infrastructures pour un montant estimé à 14,4 milliards de dollars sont en cours, essentiellement financés par des banques chinoises, des investissements colossaux pour un pays de moins d'1 million d'habitants. Avant le prêt, on prenait les banques mondiales, les institutions occidentaux, des prêts au et il y avait un certain contrôle. On disait, vous avez pris tel prêt, tel prêt, tel prêt, ces prêts-là, il n'est pas nécessaire. Vous avez mal géré, ce n'est pas nécessaire. Maintenant, avec les Chinois, on prend tout le prêt possible et à tous les projets, c'est eux qui gèrent, aucun contrôle. Le pari du gouvernement de Djibouti, c'est la forte croissance économique de l'Afrique pour espérer devenir un jour le Dubaï du continent.